3 4โลเทสโล1 2 3 4โล1 2 3 4โลเทสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโล1 2 3มาเลยโล1 2 3 4Ignites the dark. Saturday night, the fists collide. In Phuket's heart, the fighters stride. Night, feel the roar. Phuket echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Once I fight night, feel the roar. Phuket echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Knees strike sharp when the lightning scream. Elbows cut through the opponent's dream. More lemonade, the rhythm of pain. Victory sweat falls like rain. The crowd's alive, the air's a spark. Bangla ignites the dark. Saturday night, the fists collide. In Phuket's heart, the fighters stride. Blood and sweat on the Saturday floor.
ผมพูดพี่ได้ยิน The crowd's alive, the air's a spark. BANGLA ignites the dark. Saturday night. Where we bring together the best fighters in Muay Thai and MMA. My name is Rafa. I am your host tonight. It is my absolute pleasure to be with you and welcome you not only to Bangla Boxing Stadium but also to one of the most beautiful countries in the world, ladies and gentlemen. Welcome to the Kingdom of Thailand. Thank you for joining us tonight. It is our pleasure to have you from wherever you are from tonight, ladies and gentlemen. And a little bit, good on you, man. Ladies and gentlemen, the cameras around me tonight, they are from the Bangla Boxing Stadium YouTube channel. And we are going live to the world right now. But also, you can like and subscribe the Bangla Boxing Stadium YouTube channel, and you can watch all of the fights from the previous 13 months since we started the Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium. Ladies and gentlemen, if you want, you can also share it with your family and your friends wherever you're from right now, and you can tell them, "Hi Mom, I'm going live to the world right now on YouTube, check me out," maybe. Also, ladies and gentlemen, public service announcement. Unfortunately, there is no alcohol tonight, ladies and gentlemen. Our bar service has been suspended due to the elections happening tomorrow. And as is law in Thailand, for the 24-hour period between 6 p.m. and 6 p.m. the following day for the elections, we have no alcohol being served. I personally apologize for that. Thank you very much. Ladies and gentlemen, tonight's fight card is stacked and packed with some of the best fighters from all over the world in the forms of Muay Thai and MMA. Tonight's fight card, ladies and gentlemen, features fighters from the following nations. Germany, ladies and gentlemen, yes. Tunisia on the fight card, ladies and gentlemen. Tonight we have the Czech Republic on the fight card, ladies and gentlemen, as well as Slovakia on the fight card. Right, ladies and gentlemen, Uzbekistan on the fight card, ladies and gentlemen, as well as Albania on the fight card tonight. Mexico on the fight card. Orale tonight, ladies and gentlemen, as well as the Netherlands on the fight card tonight, ladies and gentlemen. And we also had fighters from Kyrgyzstan, ladies and gentlemen, as well as Morocco, Saudi Arabia, ladies and gentlemen. Habibi. Also Turkey on a fight card, ladies and gentlemen. Yes. Teşekkür abi. Thank you. We also have fighters, of course, from the Kingdom of Thailand, ladies and gentlemen. And we have fighters from Russia on a fight card tonight, ladies and gentlemen. And last but not least, my country, ladies and gentlemen, Australia on a fight card, ladies and gentlemen. Yes, as we were saying, the best fighters from all over the world on tonight's fight card at Saturday night super fights
at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Ladies and gentlemen, Candy, the finest sports bars on the island of Phuket. www.candythailand.com. Candy_Thailand on Instagram. They are tonight's sponsors, ladies and gentlemen. That is our fight card tonight. And what about you guys, beautiful people from all over the world tonight? Welcome one more time to Bangla Boxing Stadium. Where are you guys from tonight? Hello, welcome again. Beautiful people, thank you. Where's all my people from? England, England, England. English people here tonight. You all right? Good on you, welcome. I am sorry we're not selling any alcohol tonight. I apologize for that. Morocco in the building, Habibi. Good to see you, man. What about anybody from Spain? España. The Aldana family tonight, special guest in the building from Spain, ladies and gentlemen. Los amigos de España, bienvenidos. Y para todos los latinos, mi gente de Latinoamérica también. Los latinos, muchísimas gracias y bienvenidos a Bangla Boxing Stadium. Anybody from Europe? Italy, benvenuti, grazie mille, ciao, come stai? Grazie mille. Anybody from France? France, comment ça va? Merci beaucoup, bienvenue, thank you very much. Portugal, Brasil, português. Oi, irmão, tudo bem? Ah, você é do Portugal, você é brasileiro, né? Good to have you, thank you very much, obrigado. What about our friends from Russia? Russia! Спасибо, брат. Как дела? Хорошо. Thank you very much. Good to have you. Понимаешь? Thank you. What about our friends from Turkey? Turkey, ladies and gentlemen. Yes. Teşekkür abi. İyiyim. Good to have you. Thank you very much for joining us tonight. Our friends from the Middle East, Saudi Arabia, Egypt. Habibi, shukran kitir. Thank you very much, Habibti. Thank you very much for joining us. And I want to say a special shout out to my people from Australia. The Aussies. Aussie, Aussie, Aussie. Aussie, Aussie, Aussie. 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 Aussie, Aussie, Aussie. Good on ya, love yous, never fails. And perhaps our friends from China. China tonight. Ni hao. Xie. Good job. Pogache. Thank you. Hun hao. Hun hao. Thank you for joining us. Anyway, ladies and gentlemen, welcome one more time to Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium. Enough from me. It is fight time right now, ladies and gentlemen. Bringing out the fighters for fight number one tonight. It is the women, it is the ladies hitting the ring for fight number one tonight, ladies and gentlemen. Out of the red corner, Coda Melton. And out of the blue corner, ladies and gentlemen, Nani. And as is tradition in the Kingdom of Thailand and Bangla Boxing Stadium, ladies and gentlemen, we have the official flower presentation time for our first fighters of the night, ladies and gentlemen. And we have a very special guest all the way from the city of London, UK. His name is Jimmy. Jimmy! Thank you, Jimmy. And now we have the official photo time, ladies and gentlemen. Thank you very much. Thank you, Jimmy. Thank you, fighters. Thank you, fighters. And also, as is tradition in the Kingdom of Thailand, ladies and gentlemen,
Everybody, please stand up on your feet right now for the singing of the Thailand national anthem and to pay respects to the King Rama X. Everybody, please stand up. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. And now, it is fight time at Bangla Boxing Stadium with referee ready, red corner ready, and blue corner ready. Ladies and gentlemen, are you ready? It is fight time, Muay Thai action, women's fight action coming your way right now, ladies and gentlemen. Introducing, fighting out of the red corner tonight, weighing in at 132 pounds. She fights for a gym, the mighty Phuket Fight Club in Geelong. Her nation, Australia! Ladies and gentlemen, make some noise for Koda Mountain! And their opponents fighting out of the blue corner tonight, also weighing in at 132 pounds. Her gym sits Super Ball. Her nation, the Kingdom of Thailand! Thailand! Ladies and gentlemen, make some noise for Nani! Good luck, fighters. Thank you, ref. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามมวยบางลานะครับประจำวันเสาร์ที่7 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับเรามาเจอกันทุกค่ำคืนของวันเสาร์นะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะครับบางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเราก็ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ได้ผลตอบรับจากมิตรรักแฟนมวยจากทางบ้านนะครับก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจนะครับในการที่จะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook หรือว่า Instagram นะครับในชื่อเดียวกันนะครับบางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีทั้งหมด8คู่นะครับพิเศษนะครับปกติเราดำเนินการอยู่ที่7คู่นะครับวันนี้มี8คู่นะครับ MMA 2 คู่มวยไทย6คู่นะครับแล้วก็มีมวยหญิง1คู่นะครับในจำนวน6คู่ของมวยไทยนะครับ Ladies and gentlemen, welcome back to the ring once again at Bangla Boxing Stadium every Saturday night. Big fight, MMA and Muay Thai we including at one night. Tonight we have totally at 8 bouts, 2 MMA and 6 Muay Thai and 1 the female actions. This is the first one. Both of them fighting weight in 154 pounds. Red corner Oda Mintan, Phuket Fight Club จากออสเตรเลีย The Blue Corner Nancy Sid Superborn from Thailand แหมพวกนี้ชาวไทยอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับแหมรักพรรคไหนรักใครชอบใครนะครับก็กาให้ถูกนะครับอย่าให้เป็นบัตรเสียนะครับเท่ากับเสียสิทธิ์
ต้องการคนดีเข้าสภานะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับ First round red corner from Australia the blue corner from Thailand Nancy Superborn Welcome Mr. Sam from Australia this is the promoter at Bangla Boxing Stadium on the Saturday night Dr. Ken, as usual, an absolute pleasure to sit by your side, my friend, as we kick off another wonderful night down here at the Super Saturday nights down at Bangla Boxing Stadium. Our first fight underway now, Musa Koda versus Nani, Thailand versus Australia. It's all happening. And how are you, Dr. Ken, my friend? You're very well. Nice แม่มินตันเดินเข้าหาเลยครับแม่สูงยาวเข้าดีนะครับมาดูว่าวันนี้แนนซี่จะเอาอะไรมาสู้กับทางด้านมุมแดงนะครับความสดความเก่าอยู่ความสดอยู่ที่มุมแดงนะครับมินตันนะครับจากออสเตรเลียแม่จากภูเก็ตไฟท์คลับนี่เพลงเขาถือว่าไม่แพ้ใครนะครับส่วนความเก่าชื่อชั้นกระดูกนะครับมาดูทางด้านแนนซี่นะครับชื่อเอาไว้เรียกหรือว่าชั้นเอาไว้วางครับวันนี้ Koda with a very nice aggressive forward walking style now, just trying to close the distance on her opponent Nancy here. Nancy trying her best off her back foot to get some good kicks off, but the pressure from Koda is relentless at the moment. แม่ขวางหน้าเป็นด้วยนะครับทางด้านมุมแดงมินตัน Beautiful long guard there from Koda, using that jab spectacularly as well. Into the clinch again we go. Koda seems to have the strength advantage in this bout as well. She's very, very well built. Muscles on muscles, young Koda. แต่ขวามาทีทางด้านมิลตันบวกขวามาบวกมาแม่วางขวางหน้าดีมากนะครับลูกนี้แต่ว่าหาจังหวะตีไม่ได้นะครับต้องสร้างจังหวะในการชักขากลับมาข้างหลังนะครับในการขวางหน้าขวางได้แต่ตีไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับหมดยกที่1มิสเตอร์แซมEnd of round 1, Dr. Ken, and you can see the pressure from Koda is mounting. Nancy's trying to get her left kick off in the defensive way, but Koda is just managing to close the distance and get in there and just manhandle her. Yeah, the situation of the regular look like it's better in the first round. Correct. But however, don't forget that the blue corner, who know the technique Muay Thai, many experience, maybe the second one, they can solve the problem of this. Correct, Dr. Ken. You saw right then a beautiful lean back and counter kick there from Nancy. Just interesting to see what her coaches will say to her during this round, and whether they try to put a bit of pressure back towards the fighter Koda, or if they try to do some more dancing on the outside and kick on the back foot. Yeah. Looks so nice, red corner. Phuket Fight Club, you know, known for their vicious female fighters, and looks like Koda's settling well down at that stable. Very, very aggressive walking forward power. We'll see if she keeps it up ยก this round. ที่2ครับติดตามกันวางขวามาทางด้านมิลตันแม่แนนซี่บวกขวามาลูกนี้บวกขวาไม่ตีรัดแล้วก็โอ้โหแม่ทำได้ดีแต่ว่าตัวเองมาเสียหลักไปด้วยนะครับดึงมาแล้วก็แทงขวาไปนะครับแทงเข่ายาวๆนะครับลูกนี้ถือว่าเป็นเข่ายาวกว้างหมัดมานะครับขวางมาเตะขวาอีกทีหนึ่ง elbow once again from Nancy Superborn look like a Milton is stronger when control the hand and clinching Yes, Koda asking her to bring it on. nice Nice crossface there from Yes. Koda as well. Nancy trying to get into that body lock and sweep position, but Koda just a little bit too strong. Both ladies having a bit of a wardrobe malfunction at the minute, but we're back into it. Just missing on the elbow there is Koda, and again with that crossface style clinch. And just straight back to it, Koda, walking down Nancy. Catches the kick, misses the elbow. Back into the clinch.มินตันเดินเข้าหาวางขวามาแม่แนนซี่พยายามจะใช้ลูกเขาแล้วครับวางขวามาเน้นนะครับพยายามที่จะออกอาวุธเน้นนะครับทางด้านแนนซี่น่ากลัวจริงๆครับทางด้านมุมแดงขวางหน้าแต่ละครั้งนะครับแนนซี่วางมาเอาเนื้อแล้วครับไม่เอาน้ำทางด้านแนนซี่เดินบ่อยๆก็ยุบได้เหมือนกัน
ยังร่าเริงอยู่นะครับทางด้านมุมแดงวางขวามาต่อยขวามาอีกทีหนึ่งต่อยขวามาอีกทีต่อยขวาโอ้แนนซี่ว่าไงหมดยกที่2ครับโอ้โห Relentless pressure from Coda from the start of the bell to the very end. Cardio is through the roof. Nancy is having a tough time here. Unofficially, of course, Dr. Ken, you have to give it 2 rounds to Coda. Nancy just getting put on the back foot. Relentless pressure here from Coda. Would like to see her start to throw some knees from her boxing, Coda, before she gets into the clinch. Maybe be able to get a nice TKO stoppage here. Our lovely ladies from Candy, this is Ploy in the ring. Again, just reminding everybody at home, if we can't count to 3, our lovely ladies from Candy will remind us, Dr. Ken, so very thankful for them. แม่ทางด้านคุณแซมนี่ชอบคนถือป้ายแล้วครับแม่เซลตลอดเลยน้องพลอยนะครับจากแคนดี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่มีส่วนร่วมมาติดตามกันในยกที่3นะครับดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะเป็นของทางด้านมุมแดงนะครับโคด้ามินตันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับจากออสเตรเลียยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับทางด้านมุมแดงกินตันเอ็กซ์ซิสเกมคอนติเนียอ๋อคัมอนไรเคิกพันช์ตีมาทางด้านกินตันตีมาแม่สุริยากดมาลูกนี้ Coda wants it all, ladies and gentlemen. She's saying, bring the fire. I've got it all here. Oh, beautiful right kick. Just misses the scon of Nancy. And straight back in with her pressure again is Coda. Good catching kicks there, but no reply just then. Just a little bit short is Coda. She needs to put a punch or 2 in front of that head kick, and I think it'll land. น้องแนนพยายามที่จะรวบและตีแม่ความแข็งแรงยังคงอยู่ที่ทางด้านมุมแดงนะครับต่อยไปยิ้มไปนะครับยังสดใสอยู่นะครับ There may not be a scarier sight in the world than a woman throwing elbows and smiling. Coda is having the absolute time of her life in here. แกขวางหน้าได้ดีนะครับทางด้านมุมแดงตีมาอีกทีหนึ่งมินตันโอ้โหแม่ลูกนี้ไม่รู้จะสอกกลับหรือว่าจะสอกไปหน้าดีนะครับ I'd like to see Coda use her left elbow when she enters into the clinch here. She seems to always be able to get her hand in for the clinch, but if she just dropped her left elbow right there, I feel like she would have landed it many times tonight. She's just hunting for that right elbow. But Dr. Ken, she's put on a great performance. She's running away with this fight. In case that the red corner punching on the right side, she must lower the front leg a little bit. Yes. Bang! Nice. Oh. And we are done with the first fight of the night, ladies and gentlemen. An absolute barnstormer to start us off here. Coda takes on Nani. Again, unofficially, but it looks pretty easily to determine that Coda might take this one away, Dr. Ken. Ladies and gentlemen, first in the final round, the winner by score. Ladies and gentlemen, the winner, Rakana. สวยอย่างเดียวไม่พออาวุธมวยยังดีด้วยครับทางด้านโคด้ามินตันภูเก็ตไฟท์คลับครับจากออสเตรเลียได้รับการชูมือไปนะครับแม่ And there you have it, ladies and gentlemen. Your winner of fight number 1, representing Australia, Coda Milton. ก็ยาวๆไปกันถึง3คู่แล้วครับสำหรับมวยไทยคู่ที่4ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นการต่อยในสไตล์ MMA นะครับวันนี้มีการชิงแชมป์1คู่นะครับ
แล้วก็มวยไทยชิงแชมป์1คู่เหมือนกันมีทั้งหมด8คู่นะครับพิเศษครับค่ำคืนนี้Ladies and gentlemen, boys and girls, fight fans from all over the world, welcome back to Saturday Night Superfight at BANGLA MMA Stadium, presented by Candy. Fight number 2 coming your way right now, ladies and gentlemen. It is Muay Thai action. Introducing, fighting out of the red corner, Musa. And his opponent, out of the blue corner, Rasul. Referee ready, fighters ready, ladies and gentlemen, are you ready for fight number 2 tonight? Muay Thai action, ladies and gentlemen, coming your way right now. Introducing to my left, out of the red corner, weighing in at 154 pounds. He represents his gym, Powerhouse Phuket. Fighting for 2 nations, ladies and gentlemen, Tunisia via Germany. Ladies and gentlemen, make some noise for Musa. And his opponent tonight, fighting out of the blue corner, also weighing in at 154 pounds. His gym, Laziz Muay Thai. His nation, Russia, Russia, Russia. His name, Rasul. And here we go, ladies and gentlemen, for fight number 2 of the evening. Musa taking on Rasul, the Powerhouse Phuket versus Laziz Muay Thai. Germany and Tunisia taking on Russia. 154 weight pound limit. Musa looks like he's cut out of stone. Rasul is here to fight, we know that much. Let's see what the action brings for fight number 2 of the evening. ครับมาถึงคู่ที่2นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นมวยไทยนานาชาตินะครับที่ทางสนามมวยบางลานี่สนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการก็ว่านั้นได้นะครับมีการชิงแชมป์นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกทีมนะครับที่มีฝรั่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปรโมเตอร์ดาดี้กับคุณแซมจากออสเตรเลียนะครับที่ร่วมมือกันนะครับจัด MMA แล้วก็มวยไทยนะครับคู่นี้ทางด้านมุมแดงก็มูซาพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับแหมลูกครึ่งเยอรมันตูนิเซียนะครับเจอกับราซูลลาซิดมวยไทยนะครับจากประเทศรัสเซียอย่าลืมนะครับร่วมกันช่วยกันเป็นกำลังใจกับให้พวกเรานะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ And we're off, ladies and gentlemen, in fight number 2, round 1.
ยกที่หนึ่งเริ่มกันแล้วนะครับมุนซาพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับลูกครึ่งเยอรมันตูนิเซียนะครับ โอ้โหแม่วางขวามาสวยงามครับก็ฝึกซ้อมอยู่ทางด้านราวัยนะครับในโซนของราวัยราซูนนี่จากประเทศรัสเซียนะครับสมัครเล่นเก่งมากนะครับในประเทศรัสเซียโอ้มาแล้วครับลูกครึ่งเยอรมัน Musa needs to slow down here. หน้า The กลัวครับ size of แม่ him, ประคัดลงนี้มาราซูน with all that muscle dexterity, he needs to be careful he doesn't run out of gas really early here with his jumping flying knee attempts. Russell doing a great job shutting down the attacking way of Musa. But I feel like Musa's going to punch himself out of gas here if he keeps up this type of work. โอ้โหโหดเหี้ยมจริงๆครับทางด้านมุมแดงมุยซ่านะครับต่อยซ้ายมาทางด้านราวูลแบ็คคิกแล้วก็มุซาขยับเข้าหาวางซ้ายมาแม่ต่อยขวามากี่หนึ่งต่อยขวาเตะขวามากี่หนึ่งโอ้โหเตะไอ้ยานี่แหละครับมวยไทยศิลปะที่ทุกคนจะต้องรักษาไว้นะครับนี่คือศิลปะมวยไทยนะครับโอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกนะครับไหวไม่ไหวครับดูทางด้านสุยาเอาชกต่อนะครับชกต่อมิสเตอร์แซม Russell answers the call. Whether he has much left in the tank, we'll soon find out. Musa with absolute mounting pressure here. This could be all but it, ladies and gentlemen. One more clean shot through this, and I feel like Russell might be in a world of hurt. Opted for a sweep there. ลูกนี้นับไม่นับครับน่าจะถูกนับครับแม่ลูกช้านะครับลูกช้าครับสุริยาไม่รอนะครับแม่ Musa just needs to pick his shot here. Rasul is a sitting duck. แม่ลูกนี้ I like to see him work back into those knees again. Rasul's got a very bad habit of ducking his head. We can put a couple of punches together and get those knees back into the breadbasket. It'll be all but over here. มุยซาวางขวามาแทงซ้ายทีอยู่ได้ไม่ได้ครับแม่ลูกช้านี่จบเลยนะครับลูกช้าจบเลยนะครับลูกช้าจบนะครับอ้าวนับครับอ้าวสู้ต้านเข่าไม่ไหวนะครับแม่มุซามาโหดเหลือเกินครับจากพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับแม่ลูกครึ่งเยอรมันตูนิเซียนะครับนี่นานๆได้เห็นเยอรมันสู้แบบโหดๆสักครั้งหนึ่งนะครับ And there you have it, ladies and gentlemen, your winner in round one via TKO referee stoppage, Musa from Powerhouse Phuket. Ladies and gentlemen, the winner, Rashford Musa, Tunisia plus Germany. Make some noise
Boxing Stadium going live to the world via the Bangla Boxing Stadium YouTube channel. Ladies and gentlemen, special shout out going out to a very special Guest in the building, Ben Williams, superstar DJ and boxer Ben Williams, all the way from Ireland. Ladies and gentlemen, welcome, welcome. For fight number 3 tonight, ladies and gentlemen, it is Muay Thai action coming your way right now. Introducing out of the red corner, Robin. And his opponent out of the blue corner, referee ready, red corner ready, blue corner ready. Ladies and gentlemen, are you ready? For fight number 3 tonight, Muay Thai action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 158 pounds. His gym, Phuket, Geelong, Muay Thai and MMA in Geelong. His nation, the Czech Republic! Ladies and gentlemen, make some noise for Robin! And his opponent fighting out of the blue corner, also weighing in at a lean 158 pounds. He represents his gym, Powerhouse Phuket. His nation, Slovakia! Ladies and gentlemen, make some noise for Earn! Thank you, ref. ครับมาถึงคู่ที่3นะครับวันนี้ทางด้านมุมแดงก็เป็นรูบินภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับจากเช็กริพับลิกนะครับทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นเอิร์นพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับจากสโลวาเกียแม่คู่ที่ผ่านมานี่ลูกครึ่งเยอรมันตูนิเซียนี่ใช้เพลงเข้านะครับแม่ชนะคู่ต่อสู้ไปนะครับราอูลจากประเทศรัสเซียส่วนผู้ชี้ขาดก็ยังเป็นสุริยากลัดเกลือนะครับบางลานี่พยายามที่จะเน้นให้นักมวยออกอาวุธกันตลอดนะครับโดยจัดกันที่3ยกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขึ้นมาก็ออกอาวุธกันเลย Ladies and gentlemen, welcome back to Bangla Boxing Stadium for our Super Fight Saturday night event here. Fight 3 about to take place. Robin taking on Earn. Phuket Geelong Muay Thai taking on Powerhouse. And the Czech Republic taking on Slovakia. Bout is scheduled for 3 by 3 minute full Muay Thai rule set rounds in the 163 weight pound division. Earn in the blue corner, Robin in the red. คู่นี้อยู่ในพิกัด158ปอนด์นะครับยกที่1เริ่มขึ้นมานะครับแม่ทางด้านรูบินจากภูเก็ตฉลองนะครับวางขวามาโรบินแม่พาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนี่ชนะไปแล้ว1คนนะครับมาดูทางด้านสโลวาเกียคนนี้นะครับมุมน้ำเงินจากพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตนะครับโรบิน Both boys ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ seem to have more of a kickboxing background, I think, Dr. Ken. Oh. Trying to work on
the outside there, getting the hands working into the low kicks. Earn looked like he had a good control in the clinch there, but I think he might be coming from kickboxing. วางซ้ายมาอีกทีหนึ่งต่อย1-2แม่ทางด้านเอิญดักขวามาครับวางซ้ายมาทางด้านโรบินเตะขวามา Nice inside low kick again there from Earn. Both ways. โรบินต่อยโรบินพยายามที่จะเตะขวาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการซ้ายครับ Oh, nice right hand there from แม่ Earn. Robin, a lot of bouncing around in between his shots here, trying to stay active and moving. Nice low kick there from Robin. Oh, that left high kick just snuck up there. Think it gave him a little kiss on the lips. แม่เอิญนี่นอกได้ในได้นะครับ Oh, spinning back fist attempt there is met with a solid right hand on the way back. It's slippery A little bit slippery, a little bit of a punch too, Dr. Ken. A little bit hard hip as we say. แม่ทางด้านเซมบอก50-50นะครับโดนอาวุธหรือว่าลื่นนะครับบอกควันยางหล่นหรือเปล่าครับ Yeah, as predicted earlier in the fight, I don't believe that both of these boys are Muay Thai stylists by trade. I think they're transitioning over from kickboxing and doing a very good job so far of it. But you can see in the clinch tactics there that they are a little bit limited in their resources. More inside low kicking here from Earn, trying to set up that big right overhand on the step down, I believe. Nice right kick from Robin. There's that right hand again. Steps through with a left overhand from southpaw. แม่ทางด้านเอิญแกแม่นหมัดนะครับแต่ทางด้านโรบินก็ยังวางแข้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมาติดตามกันในยกที่2นะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงก็ต้องแก้เกมแล้วครับทางด้านมุมแดงนะครับเพราะว่าทางด้านมุมน้ำเงินนี่ต่อยหมัดแม่นนะครับ And here we go, ladies and gentlemen, heading into round number 2 of fight number 3 of the evening. Robin in the red corner, Earn in the blue corner. ทางด้านมุมแดงก็เป็นโรบินภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับจากเช็กริพับลิก Oh, and then both boys have come out absolutely firing here in round 2. โรบินพยายามที่จะตีขวามาครับแม่3 ยกนี่เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ Only 3 rounds, Dr. Ken, on the superfight Saturday night rule set, so the boys have decided to get moving quickly here in round 2. แม่โรบินมาเสียนิดนึงครับช่วงนี้มาอยู่ใต้ซะครับแม่น่าเสียดายนะครับเนี่ยครับการซ้อมมวยไทยจะต้องปล้ำเยอะๆนะครับ When you training Muay Thai you have to clinching a lot because you know the technique and control the hand of the opponent. Exactly, Dr. Ken. In my gym we say no clinch, no Muay Thai. Every day clinching, and you can see right now, like I said, I predicted that from the very start of the fight that I saw these boys, and they from the European countries as well. They're predominantly kickboxing, so you can see that they, like I said, they lack the resources in the clinch at the minute, but they're doing a good job nonetheless.
Oh man, back kick from the blue corner. Both boys spinning around like yo-yos at the moment. One with the spinning back kick, one with the spinning back fist. Both no connection. แม่ทางด้านโรบินแกได้ครั้งละหมัดนะครับ แต่ทางด้านเอิญนี่แกมาเป็นชุดได้นะครับ Robin looking to be a little bit more fatigued than Ern, but see if Ern can put some pressure on, maybe throw some body punches in there, try and slow down the breathing here of Robin. โอ้โหแม่นจริงๆครับทางด้านเอิญ is good punch on the right side. Yeah, Ern has got a very nice right hand. I think he was, like I said before, he's trying to set up with that inside low kick to try and step down on the overhand, but granted they've been fighting for almost 6 minutes now, so fatigue is starting to settle in a little bit. ดูเหมือนทางด้านมุนน้ำมันแตกนะบนศีรษะนะครับไม่น่าจะมีผลนะครับวางซ้ายมาทางด้านรูวิน Looks to be quite a significant cut on the back of the head of Ern there, Dr. Ken. You'll see when he turns back around here. See quite a big cut looking like on the back of his head. Great work there. I think that's a very smart tactic to try and hit down to the body and try and take a little bit of steam out. But I'm หมดยกที่สองครับ interested to see what this cut on the back of the head is. And we go into the third and final round, ladies and gentlemen, of fight number 3. Robin taking on Ern. Robin in the red corner, Ern in the blue. Round 3 for all the chocolates. Very, very even fight so far, Dr. Ken. I unofficially again have Ern up on the scorecard from just a little bit more accurate striking. As I say that, he falls on his ass. ยกที่สามนะครับยศสุดท้ายแม่รูบินต้องเสี่ยงหมัดแล้วครับยกสุดท้ายนี่ถอยไม่ได้นะครับก็ยังคงเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งอยู่นะครับทางด้านมุมแดง 1-2 ทางด้านมุมน้ำเงินเอิญ Robin putting some nice pressure here forward. I'd like to see him whip up those high kicks again. He had a very, very nice right high kick at the start of this fight. เอิญลูกนี้มาใช้กังหันต้องล้มนะครับในภาษามวยไทยลูกนี้ฝรั่งก็สปินแบ็กฟิตนะครับ Yeah. They're looking like a couple of Beyblades going at it in there. Dr. Ken just bloody bouncing off each other, spinning around like hooligans. See if anyone can really edge out this round. It could be a lot closer on the scorecards than I predicted, but I see just a little bit more cleaner striking coming from Ern. โอ้โหแม่ดูบินแม่เกือบตะวัดเอาก้านคอทางด้านอื่นไปนะครับ Oh, a crescent kick to a spinning back kick to a side push kick. We may be witnessing the reincarnation of the Karate Kid here, Dr. Kent. Nice right hand short there for Ern. Robin having a little bit of success here in the clinch. Jumping teep attempt there from Ern. Short right elbow from Robin. Wears a right hook on the way out for his expenses. Fakes with the right, punches with the left. Ever the showman, Robin. There's that right high kick I was talking about before. Just a little bit short.
Looks like we'll be off to the judges' scorecards, Dr. Ken, unless we see a Hail Mary shot in the last few seconds here. แม่ And that is the end มา of เร่งเอา the ยก round. ท้ายด้วยนะครับแม่มั่นใจแล้วไม่พอนะครับต้องการชนะแบบสวยๆนะครับทางด้านอื่น We will go to the judges' scorecard, ladies and gentlemen, for an official decision. Ladies and gentlemen, the fight finish on the final round. The winner by score. Ladies and gentlemen, the winner, blue corner. We have it as predicted. Ern takes home the decision, very, very close and well contested bout down here at Super Saturday Fight Nights at Bangla Boxing Stadium. ด้านมุมน้ำเงินเอิญปอบเงาภูเก็ตนะครับได้รับการชูมือไปแม่ออกอาวุธได้หลากหลายกว่านะครับเข้าเป้านะครับก็แสดงความยินดีกับเอิญปอบเงาภูเก็ตนะครับ Ladies and gentlemen, make some noise and show some appreciation to the winner of fight number 3 tonight, representing Powerhouse Phuket and his nation, Slovakia. Ern. Ladies and gentlemen, boys and girls, fight fans from all over the world, welcome back to Saturday Night Superfight at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. Ladies and gentlemen, this is the only fight night in Thailand where you can see some of the best fighters from all over the world, as well as DJs like my man, special guest tonight, DJ A, as well as a breakdancing show, ladies and gentlemen. And it is my absolute pleasure to introduce right now into the ring the finest breakdancing b-boy crew in the island of Phuket. Ladies and gentlemen, make some noise for Animal Crew! Do not try this at home. Big round of applause, yes. Are you ready?
best that does in the world crew on the island of Phuket, ladies and gentlemen, part of Saturday Night Superfights at Bangla Boxing Stadium, presented by Timothy. Niman, Kopung Kapilao, And ladies and gentlemen, before we get into the fight action, ladies and gentlemen, I want to present to you tonight's fight promoter, ladies and gentlemen, bringing together tonight's international stacked and packed fight card, ladies and gentlemen. And it is my pleasure to bring into the ring right now, representing the city of Melbourne, ladies and gentlemen, Australia, Big Sam Cassidy. What up, Sam? Right, for what's happening, ladies and gentlemen, once again, welcome down to Bangla Boxing Stadium. Welcome to Phuket, welcome to Thailand. Sam, why don't you tell the guys about the Saturday night super fights and Wednesday night super fights concept at Bangla Boxing Stadium? So guys, on the Wednesday nights and the Saturday nights, we mix the rule sets up a little bit. As you will see next, we have a full mixed martial arts bout happening. So that is similar to the UFC rule set. We also do it a little bit different with our Muay Thai. As you've seen, traditional Muay Thai goes over 5 rounds. It's more of an artistic display. When we do our super fight nights, we only have 3 rounds. It encourages more action, encourages more knockouts, and encourages what everybody wants to see, and that's violence. Ladies and gentlemen, big round of applause and thank you to Big Sam Cassidy, tonight's fight promoter, Saturday night super fights at Bangla Boxing Stadium. Thank you, big man, all the way from Australia. Ladies and gentlemen, for fight number 4 coming your way right now, it is MMA action, mixed martial arts, ladies and gentlemen. This means UFC style fight, grappling, submissions, elbows, knees, kicks and strikes, ladies and gentlemen. This is MMA coming your way right now for fight number 4. Introducing out of the red corner, Samanda. And out of the blue corner, Mar. And ladies and gentlemen, we have a very special flower presentation tonight at Bangla Boxing Stadium. We are joined by the current undisputed heavyweight one championship of the world from Turkey. Ladies and gentlemen, Sovet Atali. And for tonight's official photo presentation time, ladies and gentlemen, with Sovet Adavi, the current heavyweight champion of the world at one championship. Thank you. Thank you, Adavi. Thank you, fighters. Referee ready, red corner ready, blue corner ready. Ladies and gentlemen, are you ready? For fight number 4 tonight, MMA action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 163 pounds. He fights for his gym, Lions MMA Club. His nation, Uzbekistan!
make some noise for Samanda! And his opponent, fighting out of the blue corner, also weighing in at 163 pounds, is Jim Ali's Boxing Gym in Geelong. His nation, Albania! Albania! Ladies and gentlemen, make some noise for Mar! Round 1. Round 1 underway, ladies and gentlemen, in our first mixed martial arts bout of the evening. Commander in the red corner. Both voices feeling each other out at the minute, trying to find their distance. Commander coming forward with that right, just falling short. Left high kick is caught and down to the ground we go for our first grappling exchange. And there we go, ladies and gentlemen. Uzbekistan Airlines taking off. Light work on the ground and pound here from Samanda. Referee has... Oh, ladies and gentlemen, we have a fractured leg, unfortunately. More. Please bear with us, ladies and gentlemen, as we attend to this injury. More. Don't worry, we have a doctor. Everything's safe. And we take him go hospital, don't worry. He pain about leg. Ladies and gentlemen, 5 minutes on the fourth round, dominated by KO. Ladies and gentlemen, the winner
Ladies and gentlemen, make some noise and show some appreciation to the winner of fight number 4 tonight, MMA, out of Uzbekistan, Samanda! Oh, sorry, Samanda. Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to Saturday Night Superfights at Bangla Boxing Stadium. Real fights, ladies and gentlemen, real knockouts. This is the baddest, the biggest fights on the island of Phuket. And ladies and gentlemen, for fight number 5 tonight, we are returning to the world's most dangerous combat sport, ladies and gentlemen, out of Thailand to the world. Muay Thai action, ladies and gentlemen, coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, Marlon. And his opponent, out of the blue corner, Shabanov. Referee ready. Red corner ready. Blue corner ready. Ladies and gentlemen, are you ready for fight number 5 tonight? Muay Thai action, ladies and gentlemen, coming your way right now. Introducing out of the red corner, weighing in at 176 pounds. He represents the mighty Phuket Fight Club in Geelong. Fighting for his nation, peleando por su nación. Mexico! Viva Mexico! Ladies and gentlemen, Marlon! And his opponent fighting out of the blue corner tonight, also weighing in at 176 pounds, is Jim Laz's Muay Thai. His nation, Russia! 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 His name, Shabanov! Super F.นี่คือมวยไทยคู่ที่ 5 นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มาลอนภูเก็ตไฟท์คลับครับจากเม็กซิโกทางด้านบนโน้นก็ซาบานอฟลาซิสมวยไทยนะครับจากประเทศรัสเซีย
แม่ระดับไมโครโฟนมีปัญหานิดนึงนะครับแม่ขาดไปสักระยะหนึ่งนะครับวันนี้กลับเข้ามาสู่บรรยากาศของมวยไทยอีกรอบ Say hello to Marissa. Marissa from Candy. Duck. ครับคู่นี้ก็เป็นมวยไทยนานาชาตินะครับทางแดงด้านมุมแดงก็เป็นมาลอนภูเก็ตไฟท์คลับนะครับจากเม็กซิโกทางด้านมุมน้ำเงินก็ซาบานอฟลาซิสมวยไทยนะครับจากประเทศรัสเซียถือว่าพิกัดนี้อยู่ในรุ่นใหญ่นะครับคนไทยก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ในพิกัด176ปอนด์ผู้ชี้ขาดคนนี้เปลี่ยนมาเป็นวิทยาฤทธิ์แสงอรุณนะครับยกที่หนึ่งนะครับทางด้านมุมแดงนี้มาจากประเทศเม็กซิโกมุมน้ำเงินนี่จากประเทศรัสเซียนะครับไม่พยายามที่จะต่อยซ้ายต่อยขวานะครับซาบานอฟลูกนี้แม่ถือว่าไหวพริบดีนะครับทางด้านมุมน้ำเงินชาบานอฟพันชาบานอฟต่อยขวามาอีกทีนึงครับชาบานอฟเอาละครับต่างด้านภูเก็ตไว้กลับนี่ถือว่าเพลงเขาไม่แพ้ใครนะครับในเกาะภูเก็ตมาแล้วครับมาลอนมาลอนพยายามที่จะยับซ้ายมาก่อนนะครับซาบานอฟนี่เตะกับต่อยแน่นอนแล้วครับมาลอนเดินเข้าหานะครับมาลอนเตะขวาเข้าไปมาลอนพยายามที่จะมุดเข้าไปแล้วก็ตีเข้ามาครับทางด้านขวานี่ซาบานอฟพุชเอาท์มาลอนเอ็กซ์ซิสเกมเจ็บเฟิร์สซาบานอฟเจ็บ on the left side มาลอน left kick once again ปานซาบานอฟไม่ทำท่าจะหมดเหมือนกันครับทางด้านมุมน้ำเงินมาลอนไม่กดมาได้ลูกนี้ถ้าแทงได้นี่มาลอนเดินเข้าหาเย็บเตะขวามาซาบานอฟต่อย1-2มาน่ากลัวครับทางด้านซาบานอฟโอ้โหตีมาสวยงามครับมาลอนแม่ดูเหมือนว่าทางด้านมุมน้ำเงินจะต้องแก้เข่าให้ได้นะครับโดยการต่อยหมัดเยอะๆนะครับมาติดตามกันในยกที่2นะครับยกที่2ครับเริ่มขึ้นแล้วครับมาลอนนี่ท
ต้องขอไปนะครับไมโครโฟนมันช็อตนิดนึงครับตอนนี้พยายามที่จะต่อยขวามาลอนล็อกได้ตีได้ไม่ได้ตีขวาไปทีหนึ่งสวยงามครับคล้องแล้วตีนี่แหละครับไม้มวยไทยตีแม่มาลอนได้ผลนะครับวางขวาไปทีหนึ่งมาล็อกได้แล้วตีขวามาอีกทีหนึ่งตีขวาอีกทีหนึ่งแม่เนื้อเน้นนะครับทางด้านมาลอนบวกกันแล้วครับตอนนี้แทงตีมาลอน try to use the knee on the right side very nice without block also this is can make the point punch Sabanov put out and spin around uppercut low kick from the red corner and leg kick in theมาลอนpunch โอ้โหแม่สาดน้ำเข้าหากันแล้วครับคู่นี้ต่อยขวามาทางด้านสมานอฟมาลอนบวกขวามาสมานอฟpunch on the right side low kick once again left kickมาลอนนี่ once againนี่oh nice the score from Muay Thai can make the points when you use the weapon without block แม่หมดยกที่สองครับต้องติดตามในยกที่3นะครับเรามาดูกันว่าทางด้านมุนน้ำเงินจะแก้เข่าของทางด้านมาลอนได้หรือเปล่านะครับ In the final round let's see the blue corner can solve the problem the knee from the red corner ยกสุดท้ายครับชามานอฟพันช์มาลอนล็อก once again แม่เททิ้งไม่ได้นะครับเททิ้งไม่ได้ไม่ฮุกซ้ายมาทางด้านสมานอฟต่อยขวามาลอนนี่ once again very nice punch สมานอฟพันช์เอาแล้วครับยืนเลขกันแล้วครับตอนนี้แม่ใครดีใครอยู่นะครับตีขวามาตีมวยแห่เหมือนตีกระสอบเลยครับโอ้โหแม่ลูกนี่แกเวียงออกมานี่ถ้าใช้เข่านี่แม่น่ากลัวนะครับลูกนี้
Oh, Sam is very nice knee. Look like the knee chart is not strike knee. Not the knee strike. Very strong knees there coming through from the red corner, Dr. Ken. Yeah. And again, he needs to just keep going back to those knees. It's his key to victory here. Grab him by the head and just knee the absolute bananas out of him. มาลอนยังมีฤทธิ์อยู่นะครับแม่เพลงเขานี่ถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับสปานอฟมีอะไรเป็นทีเด็ดไหมครับช่วงปลายยก He goes back to the bread basket with those knees. And that is the end of the fight, ladies and gentlemen. We go off to the judges' scorecards. Bit of one-way traffic there in the last 2 rounds, I think, Dr. Ken. I'm pretty sure we will see the hand of Marlon raised with the judges' scorecard. What is the extent is the first MMA? Everything is nice. Spring angle. Yeah, so I've just come back from checking on our fighter in the MMA bout, Dr. Ken. It was a dislocated ankle. Yeah. Luckily, our amazing staff here and the doctor at Bangla Boxing Stadium, they were able to reconnect his ankle, and it was a complete dislocation of the ankle joint. So our well wishes go to him. He will be fine with no broken bones in there, but he's now being escorted off to the hospital, all again taken care of by the people here at Bangla Boxing Stadium and the first aid staff on hand here. Like I make sure once again from the hospital. Yes, just to make sure he'll go get some x-rays and stuff to make sure there's no broken bones, but the doctor on site here and the medical team were very adamant that it was a dislocation of the ankle. Muay Thai action. Introducing, fighting out of the red corner, Borisa. And his opponent out of the blue corner tonight, Ulrich. Into fight number 6 of the evening now, Dr. Ken. Yeah. Borisov taking on Ulrich. I've actually had a bit of experience with Ulrich before. Dr. Ken, he trained with me a few months back. Yeah, very, very, very sharp striker. Not only a very sharp striker, very, very good kid too. Red corner, He, ready. Blue corner, he's ready. residing from the Ladies Netherlands. and gentlemen, are you ready for fight number 6 tonight? Muay Thai action coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 150 pounds. He fights for the mighty Phuket Chalong Muay Thai and MMA gym. His nation, Russia! Ladies and gentlemen, make some noise for Borisov! And his
his opponent, fighting out of the blue corner tonight, weighing in also at a lean 150 pounds. He fights for the mighty Phuket Fight Club in Geelong. His nation, the Netherlands. Netherlands, ladies and gentlemen, make some noise for Ulrich. มาถึงมวยไทยคู่ที่6นะครับในรายการนะครับทางด้านมุมแดงก็บริโซฟภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับจากรัสเซียทางด้านมุมน้ำเงินก็อุลริสภูเก็ตไควคลับนะครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับแม่ถือว่ามวยทางด้านเนเธอร์แลนด์นี่ไม่ธรรมดานะครับแข็งแกร่งนะครับมีดาวดังนะครับในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับในฝั่งของยุโรปนะครับส่วนทางด้านบริโซฟนี่ก็รัสเซียนะครับจะเก่งมวยไทยในสไตล์สมัครเล่นนะครับเร็วนะครับทางด้านบริโซฟนี่หมัดขวาถือว่าหากินได้อยู่นะครับ And we're set now, ladies and gentlemen, for fight number 6 of the evening. 3 by 3 minute rounds in the full Muay Thai rule set. Borisov in the red corner, Ulrich in the blue corner. Like I said before, Dr. Ken, I've actually had a little bit of experience with Ulrich. He's sharp boxing, sharp low kick, very, very kickboxing orientated fighter. Borisov we've seen before as well out here, so we're looking forward to a good matchup here. But I believe if Ulrich gets his hands going quite early, he'll be able to set a pretty strong pace and a good precedence on how the fight may go. Round number 1 underway. เอาละครับทางด้านอูริสภูเก็ตไฟคลับนี่ครับเตะหนักต่อยหนักนะครับจากฮอลแลนด์นะครับส่วนทางด้านบริโซฟนี่มัดหนักเหมือนกันนะครับ A little bit of panic in the clinch there from both boys. Like again, Ulrich with a very, very extensive kickboxing background. Borisov as well, more of a European style of striking. บริโซฟพยายามที่จะกระแทกหมัดซ้ายมาก่อนนะครับเตะขวาล่างมาต่อยเตะซ้ายมาบริโซฟโอ้โหเจอขวานะครับในลูกนี้ครับนีชาร์จนะครับเป็นลูกนี้เขาเรียกว่านีชาร์จนะครับลูกนี้คือแทงยาวๆครับวางซ้ายมาเลฟคิก Some great work here coming from both these fighters. Borisov very good on the counter striking now, making Ulrich pay for his lazy work with his hands at the minute. ครับแลกกันแล้ว The calf kick now starting to add up. You can see right there, Ulrich landing 2 calf kicks back to back. Oh, and a nice check hook there from Ulrich. แม่ฮุกลูกนี้ครับฮุกซ้ายมา I don't think Borisov is out just yet, but you can see Ulrich smells blood here, and he will be going for the kill. I think he was set up with another nice little calf kick on the bottom. There we go, just as predicted. He's going to hit that calf maybe another couple of times, and he's going to go head hunting with the boxing. That calf just gave out then, as you can see now, Dr. Ken. Yeah. It is the lamb to the slaughter now, Borisov. บริโซฟต้องพาตัวให้รอดนะครับยกนี้ Ulrich will just keep chipping away at that calf now. It's pretty much gone. Credit to Borisov. He's still putting some fight into this fight here, but oh, nice little short elbow there from Ulrich. I won't be surprised if we see him just continue on with that way, trying to get a little bit of hand movement up top and finishing with the calf kick again. Ulrich telling Borisov to bring it on, and he puts him with a beautiful right punch down the throat there. Credit to Borisov, Dr. Ken, he made it through round 1. Yeah. Beautiful check hook halfway during that round there that set him on his bum. But you can see now, Dr. Ken, that left leg. Red corner hook left very nice.
The red corner's left leg is very compromised now from those calf kicks. Not traditional Muay Thai striking, but you've seen this day and age the calf kick being very, very, very effective in all combat sports. Yeah. Let's see how the red corner responds after that round. Again, unofficially, I give that round to the blue corner, Ulrik. And we're off for round number 2. มาติดตามกันในยกที่2นะครับโดนนับไปแล้วนะครับทางด้านแดงโอ้โหแหม่ลูกนี้โอ้โหอาวุธแกรุนแรงเหลือเกินครับโอ้เข้าในยังโดนนะครับ I think the writing might be on the wall here, Dr. Ken. If Ulrik can just stay at that distance, what he needs to do is hit the 1 or 2 punches and then come back out of distance and then continue with that same process. 2 นับแล้วครับ Just patient work here from Ulrik is all that is needed. Doesn't need to rush anything. His shot will come. Just stalking his prey at the minute. And credit to Borisov. He's putting up a great fight here, offering up a lot back there. Just missing that overhand is Borisov. Calf kick again from Ulrik. Great patience shown yet again by Ulrik. Not trying to rush anything, Dr. Ken. Yeah, he look like he very strong. Uris. Needs to get back to work though, does Ulrik. He can't let him get off the guard now. I would like to see some body punching now from Ulrik. That'll really set up a good way to bring his hooking shots in. He's kind of just let the foot off the gas here a little bit, has Ulrik. Needs to put some of that boxing combinations back together behind that calf kick. No use jumping in for the elbows. It's not one of his fortes either. The spinning back fist misses. He's kind of detoured from where he needed to be. Get back to that calf kick and then set up your boxing from there and it'll be an easy night for Ulrik. มาบอริโซฟต้องมีอะไรที่หนักกว่านี้นะครับแหมบอริโซฟจะต้องเสริมศอกเสริมหมัดขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับดูทางด้านอูริสนี่แข็งแกร่งนะครับเดินหน้าเนี่ยจังหวะแกดีด้วยนะครับออกอาวุธ A lot more of an even round than I anticipated there, Dr. Ken. Ulrik looking to me that his cardio was playing a bit of a factor into the later stages of this fight. Maybe hasn't come in as prepared as he's hoping for. But again, he spent a lot of energy in that first round with some very, very good crisp combinations. Last time he training with you? Was a few years ago now. But he is, yeah, like you said, you can see that he has beautiful style. I just feel maybe that his cardio isn't at the point where it needs to be to really push the pace on these rounds. But he's still edging this fight nonetheless. He completely dominated round 1, still edged out round 2. Just hope that he's got enough gas left in the tank to take out round 3, Dr. Ken. Yeah. But all he needs to do is very simple work. Keep back on that calf and then get his boxing going from there. Needs to work in a little bit of body punching to bring the hands down of his opponent and finish with those nice hooks. And we're off to the third and final round, ladies and gentlemen. ยกที่3นะครับแม่เหมือนว่าอูริสนี่ต้องการจะขย่ำให้จบด้วยการชนะน็อกนะครับ วันนี้บริโซฟต้องเอาอะไรมาเสริมแล้วครับต้องมีหลายๆลูกแล้วครับทางด้านบริโซฟต่อยขวามาบริโซฟก็หนักนะครับปกตินี่บริโซฟนี่ขวามาอีกทีหนึ่ง Oh, nice left hand sneaking through there for Ulrik. He looks a bit wobbly on his feet there, does Borisov.
Spinning back fist attempt there, no good. Nice work on บ that ริโซ body พยายาม punch. ที่จะฮุกซ้ายมาต่อยขวามาอีกทีหนึ่ง Just gone a little bit off script again, has Ulrich. He just needs to go back to what was working before. If it isn't broken, don't fix it, they say, Dr. Ken. Yeah. Really, Usris. He very strong. He continued to aggressive 3 rounds. Yeah, but absolute credit where it's beautiful knee there. Borisov is absolutely tough as they come. Tough as woodpecker lips, we say in Australia. Tough. He's put up a fight for this whole 3 rounds. Ulrich now in the southpaw position. Don't know if that's doing any favors for him at the minute. I think he'll try and step back through to use his orthodox punching. And straight back onto the gas now. But again, credit where credit's due, Dr. Ken. Borisov has put up a fantastic fight here. Borisov today look like a Viking. Yes. Normally punching is very nice, Borisov's. But Muay Thai, when you have the good punch, if you move back, you have not the chance to do that. Borisov has called him on here, Ulrich. Yeah. He reckons, let's go, baby. Shirts off in the gravel, the boys here. Meet in the middle, let's see what we get. We might get a bit of a Holloway Gaethje ending to this fight. A little outside trip there, actually illegal in the Muay Thai rule set, but Yes. very smart work from Borisov. I believe Ulrich just made an error in judgment in his round 2 and round 3 expedition here. He will still walk away with the win, I believe. But just made an error in judgment. He should have stuck to that calf kick and then put his boxing together. But nonetheless, I believe he's done enough to get the chocolates. Let's go to the judges' scorecards to find out. Now where is Kolum, the referee? Kolum. Finish on the final round. The winner by score. Ladies and gentlemen, the winner. Blue corner. Orange. Phuket Fight Club. Netherlands. And there you have it, ladies and gentlemen. Just as predicted, Ulrich from Phuket Fight Club taking home the win by judges' decision. Ladies and gentlemen, boys and girls, fight fans from all over the world, welcome back to Saturday Night Superfights at Bangla Boxing Stadium, presented by Candy, www.candythailand.com, Candy_Thailand on Instagram. Ladies and gentlemen, the official sponsor of tonight's Saturday Night Superfights. And yes, you can join us at the official after party tonight, immediately after the fight finishes. Ladies and gentlemen, you're all invited to join us just around the corner at Candy. Check us out on Instagram and online, www.candythailand.com. Ladies and gentlemen, the following 2 fights are championship fights. Ladies and gentlemen, fight number 7, fight number 8 tonight. And yes, right now, it is championship time. And to introduce, to present the belt tonight, ladies and gentlemen, the official Bangla Boxing Stadium MMA Championship belt, ladies and gentlemen,
Say hello one more time to the beautiful Ploy. Ploy from Candy, ladies and gentlemen. And yes, of course, we wouldn't have a championship fight, ladies and gentlemen, without our championship fighters. And introducing tonight, out of the red corner, Kulov. And out of the blue corner, for the championship fight tonight, ladies and gentlemen, Corridor. And as is tradition at Bangla Boxing Stadium, ladies and gentlemen, we have the official flower presentation time. And our special guest tonight, all the way from Ireland, superstar DJ, superstar boxing fighter, ladies and gentlemen, member of the New Era DJ crew. Make some noise from Ireland, Ben Williams. Ben Williams. And now it's the official photo presentation time, ladies and gentlemen. One in each direction. Thank you very much. Two more, ladies and gentlemen. One more, ladies and gentlemen. Thank you very much to the beautiful Ploy, and thank you to Ben Williams, special guest tonight from Ireland. Thank you, sir. And here we go, ladies and gentlemen. We're set for the championship bout evening. Our 7th fight for the night for the bantamweight championship title of Bangla Boxing Stadium, representing two of the greatest gyms in Phuket, Thailand. Bang Tao takes on Red Tiger. Corner, ready. Blue corner, ready. This side of the stadium, are you ready? This side, are you ready? This side, are you ready? Final side, are you ready? Bangla Boxing Stadium, are you ready? For tonight's MMA Championship belt fight coming your way. Right now, introducing, fighting out of the red corner, weighing in at 152 pounds. He represents his gym, the internationally renowned Bantam Muay Thai and MMA. His nation, Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. Ladies and gentlemen, make some noise for Kulov. And his opponent, fighting out of the blue corner tonight, also weighing in at 152 pounds, ready for war, and he wants to whip, ladies and gentlemen,
He fights for his gym, the one that started it all, ladies and gentlemen, Tiger Muay Thai. His nation, Uzbekistan. Ladies and gentlemen, make some noise for The man, the myth, the legend, Al Rafa from County Thailand, bringing in our semi-main event of the evening. Borisov, oh sorry, my apologies, Turkilov taking on Bak or Didov, Bangtao versus Tiger, Kyrgyzstan versus Uzbekistan. มาถึงคู่ชิงแชมป์ MMA นะครับฟังเสียงภาคจากมิสเตอร์แซมจากขอบสนามนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นการชิงแชมป์นะครับ MMA จากสนามมวยบางลานะครับจัดโดยมิสเตอร์แซมก็กับคุณดาดี้นะครับยกที่หนึ่ง underway. Kyrgyzstan taking on Uzbekistan here tonight. Bangtao taking on Tiger Muay Thai. First shot in here from red corner. Trying to get around for this single leg takedown. Still trying to work on his single leg takedown is Turkikov. The man, the myth, the legend, Frank Hickman in his... Makes forward pressure here. Turkikov trying to get some ground and pound work in here. Single hook in now for Turkikov. He'll posture up here and start with his ground and pound. Short right hand just misses there for Turkikov. Posh is up here, tries to get some ground and pound going off again. And we're back to our feet, ladies and gentlemen. Great wrestling up there from the red corner. Some nice knees coming in from Turkikov. And a nice knee through the middle again, and we're back out to our striking range. Nice right kick to shoot then, and stuffed takedown. Heavily wrestling orientated from the red corner tonight. Now going to work on that single leg. You'll see him go for a fly here. Illegal rope grab there from the blue corner. Now you see his hands locked behind the hips here. He'll be going for another trip, trying to return back to the mat. And that's the end of round number one, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, the one, the only Frank the Tank Hickman in the corner. For those who don't know, Frank Hickman, the coach of Alexander the Great Volkanovski. Very honored to have him in the gym, in the stadium tonight. Fresh from his win with Alex in Sydney last week.
Second out. Seconds out, corners out. Seconds out. And we're off to round number 2, ladies and gentlemen. Bangtao versus Tiger. Kyrgyzstan versus Uzbekistan. Round 2. And another attempt at a takedown straight away here from Tekido. Trying to work on locking his hands around the waist here. Finishes the takedown and straight back to his feet again is Bogdanov. Working on defending that single leg takedown. Immense pressure showing here from the red corner tonight in this wrestling prowess. Again, trying to snatch out that single leg takedown. Referee on top of the action there, making sure no illegal rope grabs from the blue corner. And back to our feet we go again, ladies and gentlemen. Great defense from the blue corner. Nice short uppercut there. You bet your bottom dollar he was going to shoot there again. Great reversal work here from the red corner, trying to get back to his feet once again. Again, beautiful defensive work from the blue corner, managing to get his way back to his feet. Relentless pressure all night here from the boys from Bangtao. Trying to get back down for that single leg takedown again. He's wrestled his way back up, has the blue corner. Outside leg trip there. And again, blue corner trying to wrestle his way back up to his feet, but relentless pressure coming in here from Tekido. Great defensive wrestling shown yet again from the blue corner, managing to get his way back to his feet. Tried to turn in there, and now he's ended up inside control. Red corner on top here. We see some elbows starting to come down. Looks like we will make it. 10 seconds remaining in this round, ladies and gentlemen. Time on round number 2. Saturday night super fights, Bangla Boxing Stadium, presented by Candy. www.candythailand.com. Thank you, Marissa. Suwai mak. Seconds out, corners out. Seconds out. Third and final round, ladies and gentlemen, of this championship bout. Let's make some noise for the boys. And we're underway for our championship round. Nice body kick there from the red corner. Only a matter of time, you can see, before he's going to try and shoot back again. Setting himself up for his takedown attempt again is the red corner. On cue.
Trying to get his hands wrapped there for a choke and just missed it in the blue corner. And takedown there completed from Dilikov. Trying to set up a triangle choke here is blue corner, but posture is too high on the red. We'll see red corner posture up here and start rounding down some ground and pound very shortly. Short elbows start coming in. Nice right elbow over the top of the guard there. And another attempt at the elbow. Some elbows from the bottom as well. And back to his feet again. Great wrestling work here from the blue corner. Final 10 seconds of the fight remaining, ladies and gentlemen. Ramcho. And the final round. We're off to the judges' scorecards for this one, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, fighting in the final round. The champion by score. Ladies and gentlemen, the champion. That is Lord. Outside Muay Thai MMA Kickboxing. Show DJ. Ladies and gentlemen, make some noise and show some appreciation to tonight's Bangla Boxing Stadium Saturday Night Super Fights MMA champion, representing Bantam Muay Thai and MMA in Kyrgyzstan, Terdikulo.
Fight fans from all over the world, welcome back for the final time tonight to Saturday Night Super Fights at Bangla Boxing Stadium. My name is Rafa. It has been my absolute pleasure to be your host tonight, ladies and gentlemen. The following fight, fight number 8, it is the final fight for the night, ladies and gentlemen. It is the Muay Thai Championship fight for the coveted Bangla Boxing Stadium Muay Thai Championship belt, ladies and gentlemen, which is coming your way right now. Before we do that, inviting everybody to the official after party tonight at Candy, the best sports bars in Phuket, ladies and gentlemen. Tonight's official sponsor, www.candythailand.com. But right about now, ladies and gentlemen, it's championship time. And yes, to present tonight's Bangla Boxing Stadium Muay Thai Championship belt, ladies and gentlemen, all the way from Israel, Dariana! Dariana, ladies and gentlemen, yes. Shalom, Shalom Achoti. Thank you, Dariana. And of course, our championship fighters tonight, ladies and gentlemen, and introducing, fighting out of the red corner tonight, Saeed. Saeed, ladies and gentlemen. And out of the blue corner tonight, ladies and gentlemen, Furkan. And as is tradition at Bangla Boxing Stadium, ladies and gentlemen, the official flower presentation time for our championship fighters, ladies and gentlemen. And in order to do so, we have a very special guest all the way from Canada. From Canada, ladies and gentlemen, Marco. Marco. And now we have the official championship photo time, ladies and gentlemen. 4 photos, 1 in each direction. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Dariana. Dariana, good job. Thank you very, very much. Thank you, fighters. Thank you, Marco. Referee ready. Red corner, ready. Blue corner, ready.
This side, are you ready? This side, are you ready? This side, are you ready? Final side, are you ready? Ladies and gentlemen, boys and girls, for the final time tonight, are you ready? For tonight's Bangla Boxing Stadium Muay Thai Championship belt coming your way right now. Introducing, fighting out of the red corner, weighing in at a lean and mean 152 pounds. He fights for the mighty Phuket Chalong Muay Thai and MMA gym in Chalong. He represents two nations tonight, ladies and gentlemen. Morocco via Saudi Arabia. Ladies and gentlemen, make some noise for and his opponents fighting out of the blue corner tonight, weighing in at 152 pounds. His gym sits Rani. His nation, Turkey. Turkey. Ladies and gentlemen, make some noise for Good luck, fighters. Thank you, ref. ครับตอนนี้เรามาถึงคู่เอกของรายการแล้วนะครับนี่คือการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาตินะครับของค่ำคืนวันเสาร์ที่7 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับแม่คู่นี้ก็ไม่เล็กนะครับอยู่ในพิกัด152 ปอนด์นะครับ152 ปอนด์ผู้ชี้ขาดก็เป็นสุริยากลัดเกลือนะครับLadies and gentlemen, now we come to the last ball for tonight. This is the main event. It's a Muay Thai Championship International Competition. Red corner, we have two nations from Morocco, half Saudi Arabia, and the blue corner from Turkey. And we have appointment every 9 p.m. on Saturday night. And we would like to say thank you very much that's come to join with us and support Muay Thai. Subscribe, like, and share. Thank you once again. And we extreme mobs that we organize every Muay Thai and MMA make you happy after dinner before you sleep. Alright, and then we come to watching. This is the main event. Who will come out on top and take the title? ครับเรามาดูกันว่าเข็มขัดเส้นนี้จะไปอยู่ที่โมร็อกโกหรือว่าอยู่ที่ตุรกีนะครับเนี่ยทางด้านมุมแดงนี่ซ้อมอยู่ที่ฉลองมวยไทยนะครับฝั่งฉลองนะครับก็มี MMA ด้วยในส่วนทางด้านมุมน้ำเงินก็อยู่ที่สิทรานีนะครับในส่วนของป่าตองนะครับเริ่มต้นในยกที่หนึ่งนะครับซาอิดจากโมร็อกโกนะครับฝีคานนะครับฝีคานแบ็คคิกแหมเอาละครับฝีคานวางขวามาซาอิดจะต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับ Maybe Said have to use the knee charge and punching first 100% the blue corner is good punching and low kick. Nice. Oh, nice. 1-2 from the blue corner. Free hands. Said. Oh. Oh, gave a call in the first time by punch from the blue corner.
เอา let's go let's go เอาละครับมาแล้วครับพายุ the storm from the blue corner โอ้ผ่านnice โอ้โหโอ้เอาไล่ไปอยู่ที่มุมก่อนนะครับทางด้านสุยาดูครับจบไม่จบครับมาแล้วครับอย่าล้มนะครับยกนี้อย่าล้มนะครับไซด์เอาละครับทางด้านฟีการพันช์เอลโบเอาละเริ่มได้แล้วครับทางด้านไซด์แม่ต้องตั้งศอกหน้าด้วยนะครับโลคิกมานะครับ once again from the blue corner is very dangerous punching and low kick เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับแม่มาดูกันว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับในทีมงานพี่เลี้ยงของทางด้านมุมแดงนะครับโดนไป2 นับนะครับแม่สร้างความกดดันให้กับทางด้านมุมแดงแล้วครับยกที่2ครับไอ้ไซต้องเดินแทงเขายาวๆนะครับแต่รอจังหวะแบบนี้น่าจะสู้ทางด้านฝีคานไม่ได้นะครับมาแล้วครับแม่บวกขวาแล้วครับเริ่มบวกขวาบวกมาแล้วครับแม่ฟีคานแกแม่นกว่านะครับขยับเข้าหานะครับทางด้านซีดแม่หุกซ้ายแม่นด้วยนะครับทางด้านฟีซานต่อยขวามาหุกซ้ายอีกทีหนึ่งโดนตลอดนะครับหุกซ้ายแกโอ้โหทุกดอกเลยครับแม่แม่นจริงๆครับทางด้านฟีคานโอ้ยบวกขวากันมาแม่น่ากลัวครับลูกนี้ทั้งคู่นะครับแม่2 นับยังไม่ได้นับคืนนะครับทางด้านฝ่ายซาอิด
หมดยกที่2นะครับมาตามกันในยกสุดท้ายนะครับ2 นับนะครับยังค้างอยู่นะครับทางด้านมุมแดงยังเหลือยกนะครับ3 นาทีทุกอย่างยังสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับแม่ต้องลุ้นนะครับต้องเอานับให้ได้นะครับทางด้านซาอิดภูเก็ตฉลองมวยไทยนะครับเริ่มแล้วครับยกสุดท้ายมาแล้วครับยังมีโอกาสนะครับเอาตีได้แล้วครับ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 โอ้โหน่าเสียดายนะครับแกมาจับยก3นะครับโอ้โหเวลาก็ใกล้ด้วยเอาแล้วครับเอาศอกมาแม่มาล้มไม่เสียเวลาสิครับแม่ต้องจับตีแล้วครับแหมมาได้ครั้งดอกเดียวทีเดียวนะครับโอ้ไล่ไม่ทันแล้วครับแบบนี้โอ้น่าเสียดายนะครับจับเข่าได้แล้วแทงโอ้โหแต่ยังคงไปได้เรื่อยนะครับทางด้านฟีคานหมดยกสุดท้ายนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับได้ไป2 นับนะครับทางด้านฟีคานครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้นะครับบางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมช่อง YouTube นะครับแม่สำหรับค่ำคืนนี้8 คู่นะครับดึกไปนิดนึงแต่ก็ก่อนนอนแล้วครับราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณมากนะครับที่ได้ติดตามพวกเราเจอกันวันเสาร์หน้าครับ The champion by score. Ladies and gentlemen, the champion, Blue Corner, Furkan Tuki. Ladies and gentlemen, we would like to say thank you for everyone that joined with us tonight. And that you join with us and happiness with the Muay Thai and MMA at Bangla Boxing Stadium, streaming live by YouTube's channel. And then see you again next Saturday night. Thank you very much. Good night.
stadium, the crowd wants more. Fists like thunder, kicks like fire. Baton's heat fuels the fighter's desire. Bangla fight night, feel the roar. The cat echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Muay Thai warriors clash and collide. Every hit breaks through the tide. Bangla Patong where legends rise. Under bright lights, fist alive. Bangla fight night, feel the roar. The cat echoes can't ignore. Winner's glory, blood runs deep. In this ring, no room for weak. Strike sharp like a lightning scream.